Selamu aleykum. Înşallah şima baş î. Ez ewta yew mersela vana bi ziwanê xwu, bi ziwanê maa xwu, bi ziwanê dewa xwu, bi ziwanê qezayê xwu vana. Înşallah ay tira fehm biko ko zaf memnun bo. Vanî zemanê verî de ewta Mezopotamya de yew axa beno û yewna zî wezîrê jê beno. Vanî wezîrê jê, yanî aqilmanê jê beno. Vanî wirdî pîya zî zewicîyayê, axa zî zewicîyayo, wezîr zî zewicîyayo. Feqet wezîr vanî ocaxkor û gedê jê û cenîya jê nêbenî. Ey vanî axa cenîya jê hemle ya. Ey vanî wezîr û cenîya xwu zaf behcîn. Vanî gedê ma çinî, gedê jê estî. Siba gedê axayî bibo, ko ma ra hes nêko, pêro gedê xwu ra hes ko. Bira ma veynda ma nêdo ko bütün qeraran gedê xwu rê bido. Ey cenî wezîr ya vana, vana ti vengê xwu meke, vana ino gure pay bi mi ver, vana gede hame dinya ma gedî vindî kenî. Ey vana tamam, ino gure pay bi to. Ey verê zî axay wexto ke şînê teber, şînê manê eskerî û êla xwu û nihayê xwu ra gêraynê eşîra xwu ra 10 rojî, 15 rojî, 20 roj namenê ke. Çimkî verê teyarê, erebê çinê bî, istoran rey şînê, devan rey şînê. Ey axa rojê vecêno teber, şono manê eşîr û êla xwu de gêreno. Ey nihay şona ke cenîya wezîrî şona kê axayî vana, cenîya jê ra vana qralîçe, vana wila ez qayîl nîya to ra vaca, feqet vana ez mecbur a to ra vaca. Vana vac xeyr înşallah. Vana ez vizê şîya hetê sêrbazan û vana sêrbazan remil vistê, vatê ko ina aşma şubat de yew gede bêro dinya ko bibo sebebê axayî, sebebê helqî ko heta qatîlê axayî bo zî. Vana ez ewa duşmîş bena, vana qusûr menî eno pîcê to de ko o bo. Eger lacek bo se o yo. Ey la vana ma se kî, vana ti vengê xwu mek yew ra mevac, vana ez hal kena. Ey vano tamam. Ey axa şû manê êl de gêreno, rojê cenêk zî tamam bî. Cenêk xelisêna û cenîya nihayî şona wêra, cenîya wezîrî şona wêra. Vana bo lacek bi, bo mi to dî, vana hawak mi va, va ey, vana ma se kî, vana bo mi ra yew sel hanîka teber a, ma aya sel gênî, şimheyî kenî, ma naylon kenî, wa aw nêşiro zere. Ma gedî dekenî ma, ma dosî heb altun zî dekenî, ma secera axayî zî dekenî û ma benî niha de vera danî. Ma Firat nehîrî, Firat, roy Firat vera danî. De wexto ke şêro kam ê tewş û altunî, dosî heb altun besê jîna. Ko ê pey weyek o. Wexto ke secere zî veyno, ko vajo eno gedê axan o, bewlî soylû, qarmîş nêbin ko qaytek o. Gêna, cenê gêna sel ana, dormarê ja şimayî kena, naylon kena, gedî dekena ma, altunan dekena ma, secera zî dekena ma û bena Firat de vera aw dana gede şono. Roy Firat. Ey axa yeno ke cenîya xwu ra vano ti hemla bîya, vano se bi? Wila vano bi, vano gede merd, ma girot hewana, vano merde ame dinya. Ey axa vano merd merd, ez se ka, vano hetê Allay de zaf ko yewna bid ma. Ey gede vera roy dano tim, roy Dîcle û Firat zî enî şonî Şatul Ereb de dekonî manê denîzî. Ey hema li Şatul Ereb nêresenî, wêra yew balixcî şan dêmekî toraq fîneno, eno gede şono taxilmîşê tora jê beno vindeno. Ey nimaj balixcî şono tora xwu anceno hewnêno ki yew selek tede ya. Selek anceno xwu ver, ey hewnêno veng tireno, hewnêno yew gede, dosê heb altun û yew secera zî tede ya. Eno kêfê jê yeno, gêno, dîrekmen şono ke masecî zî ocaxkor, gedê jê çinî. Beno cenîya jê vênena, va mêrek eno çi yo? Vano hal hewal ana, vano amew tora mi ra mendo, mi girot anto. Ey vana bo mêrek, vana altun û secere, vana enî emanetî, vana miheqeq ko yew bide perso, vana ma hewanê ewta, qariş nêbenî. Gede zî vana ma ocaxkorî, ma xwu rê gedî qayte kenî. Ey vanî tamam. Gedî qayte kenî, eyro siba gede beno 2 serre, 3 serre, 4 serre, 5 serre beno, gede weş qeraran dano. Heway mêrdimê pîlî, heway aqilî, çik soylû yo. Ey rojê Axa gilan dekono manê êli, manê eşîret gêno, sono sewbîna eşîret pey gêrenî. Enî gedey şono manê gedan kay keno, o kay nêkeno. Gedana hewnêno, oyunî gedan nawneno, oyun planlî, programlî keno, gedê oyun kay kenî. Eno axa dûrî ra tira hewnêno, vono eno gede bo hema an serre û ana wa aqilî û ana wa aqil dano gedan, plan program virazeno, gedê kay keno. Ey nêzon gedê jê yo. Şono hetê gedana, von lacekî ra, vono qey ti kay nêkenî? Vono ez kay nêkena. Ya vono gedê kay kenî û plan ti virazenî, enî gedan rê qey ti kay nêkenî? Vono ez kay nêkena. Pekî vono ma û pî to estî? Vono estî. Vono pî to kam o? Vono pî mi masecî û masan tewşeno. Ey la vono şo veynda ma û pî xo de wa bêrê heta ewta ti gurê mi dest. Şono veynda ma û pî xo dano, ma û pî yenî tira hewnînî, bewlî însano soylû, mesela şimşêrê jê tede û istor wenîşte û cilê jê cilê axayan o. Vano axayê mi xeyrî to veynda ma daw? Vano wellahî qusur mewnê, vano ino gedê şima, vano eger misaadê şima bibo, ez xo rê bena, ez ders dana bide, îlim ê nawnena, bonderê herbî kena, hata hata wexto biwazo ez ê kena wezîrê xo zî. În vanê ney. La vano ez an paran dana şima, yew kîloyê altunan dana şima. În vanê ney. Vano kîloyê nêm, neyse, îna her vatişê jîn de axa paran vêşî keno. Ey hewnênî ke ey gedê jîn zî nîyo, vanî temam. Gede danî axay û axa altunanê jîn dano, axa gedî gêno yeno keye. Axa gedî gêno yeno keye, ey roj bi roj gede xişm beno, aqilî hereket keno, qerar dano, artık axa bi qerarê jê hereket keno. Çi biko ê rê görüşmüş beno. Ey wezîr û cenî gîna zorê jê şonî vanî, axay ma xo vîrî kerdo, en yo lacek erdo, ewta ma rê kerdo bela, bütün sewaş, plan, ekonomî pêro ê ra vano. La vanî ma sekî, vanî ma bê ma yo oyun ê bikî, ma ê vinî kî. Ma sekî, nihay vana cenîya wezîrî vana. Bo vana yew îlac esto, vana kî wexto ay îlac we, hiş serî kê nêmaneno. Vana hafiza kê şona. Vana bê ma ay îlac bidî jîn û ma berî dekî zerê key, dekî manê cil destê jîn dekî têma, ma veynda axayî dî berê. De wexto axa în ana wa dî, xwu ra axa în îdam keno. Wella vana eno zaf weş bi. Ey serê sibay cenêki şona kê axay. Şona kê axay, cenêk ra vana kî, vana qiralîçem, vana mi rewna ti nêdîya, vana mi bêrîya to kerda, vana eyro çand roj nameya, vana ez yew qehwe virazena, vana ma pêrey ena balqona şima di roşî borî, vana emro ti zaf mendî, tay mend. Ey vana temam. Cenêk şona qehwe virazena û ê cenîya axay rî, ay ki hişê kê pey sono, hiş nîno serek heta 24 saetî. Îlac dekena qehwê ja, sirîk dana bide, cenêk wena hişê ja şono. Ey wezîr zî şono daîreyê xo de veynda lacekî dano, vano bê ewta, vano mi yew qehwe viraşto, vano ma pêrey borî, vano cêko tamê esto ya, vano gurê ma ray şono, vano qerara ti danî, axa danmişmiş to beno, vano wellahî gurê ma zaf weş o. Ey vano ez to ra zaf hes kena. Vano bê ma roj xo rê pêrey yew qehwe borî. Roşenî pêrey di wexto qehwe wenî, qehwê lacekî darû dekeno, hişê lacekî şono. Ey destê lacekî tewşeno, gêno beno kê axay, cenêk jî destê cenêk tewşen, cil rakên dekên cil ma, û destê jîn dekên têma, û şon. Ey wezîr şono, axay ra vano, axay mi, vano ha, vano daha şerefê ma nême, ne namûs ma rê mendo, ne şeref mendo. Ma neşînî, ma neşîrî eşîra xo, êla xo, ma neşînî şîrî teber, andik şerefê ma bî yew pere. Vano xeyr o, la vano laceko ki to erdo, vano cenîya to dima, hela vano bê halê jîn veyn. Yaw halê jîn çi yo, ti yanlış nî, vano ney. Ey vano hela bê. Pêrey de şonî, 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 ege manê cil în destê xo dekero têma, gurî pêya cil de hiş în sere çin o, çunkî darû daw bide. Axa hemen veyndano, vano wa veyndê îlan bidê, ayk mêrdima îdam kenî wa bêrî daranê xo pirodî, ma în îdam kenî. Ey hukmê îlacî 24 saet o. Neyse, veyndanî, şar yeno dano delalî ro, vano bütün halk dawetlî yo, vano wa bêro, wa îdam veynî, wa îbret bo, wa rayna yew in gura nêko. Ey halk yeno pêro wêra vindeno, însanî sewbîna cana yenî, hetan daran qurmîş kenî, heta ana kenî, 24 saetî vêreno. Hişê lacek yeno sere, hişê lacek yeno sere, axay ra vano, axay mi, vano ha, vano tamam, vano ma suçlî, ti ma îdam kenî, tamam da, vano yew mêrdim zî kî wexto kê îdam bikî kî gerek kê tira persî kî çîr to eno suç kerdo, sozê to peyîn çi yo, kê tira nêpersenî. Vano tamam vaj. E vano ez vaja, vano e. Vano yew rîca mi to esta, vano sozê min o peyêno zaten ti ma îdam kenî. Vano veyn di wa ma û pî mi bêrî ewta, ez destê jî mi çika wa mi helal bikî, gila ma îdam bik. Ey vano tamam. Axa veynda siwarîya dano, vano lez şêrê ma û pî jî filan melmeketî, vano bigî berê. Çar hebî, di hebî siwarî istoran wenişenî, di hebî istoran zî veng benî, benî wêra în wenanî, dîrê rojaman de în yenî. În yenî, lacek yeno, vano dayê, vano ha. Vano ke lacê xwu semedê peran kê nêdanî. Yew mêrdimo gûna kê ra bû, cîgera kê bû, kê qarşû peran kê nêgê nêroşenî. Hadê, hadê şima ez rota. Pekî şima andik û an serî ne persa mi kerda ne şima hamey. Raşt vaj, ez lacê to ya, ya lacê to nîya? Bo ez îdam bena, ti zî dinya de manena. Ez şona baqî dinya, ti fanî dinya de. Yalniz raşt vaj. Cenêk vana lacê mi, vana ez û pî to ocaxkorî gedê ma çinî. Vana pî to masan tewşino. Vana rojê şi masan roy ver masê tewiştî. Vana wexto erd qad, vana toraq vist, va ena selek to ra mi ra menda. O vana girot erd ke, ma va ma ocaxkorî, ma xwu rê to qayte ke. Ma va enî pereyî û enê ajansî, secera zî siba wayîrê jî yeno perseno ma danî bide enî emanetî. O vano ay zî kê ma de ma. Vano ti lacê ma nî, vano ma to aw de tewişto. Axa vano vindê, vano îdam vindarnê, vano ewta de yew sorun esto. Axa vano veynda di heb siwarîyan dano, vano cenêk bigê yew ostor wenê heme şirê a secera bigî berê. Enî wenişenî ha ewta ha wêra ha şonî gî secera cenêk û altun cenêk, altun û secera û, yanî secera zî yew kitab, yanî kunya nuştaya. Gênî û yenî. Yenî, axa altuna hewnîno eger muhirê jê altunan ser o. Secera waneno eger kunya axa ya. Veynda cenêka xwu dano. Vano cenêkî, ek tarîh zî wina tewşin, doğum ay çax o. Vano cenêkî, vano hayn to mi ra va gede merd. Vano bo mi ra. Vano cenîya, vano wezîrî hamey mi ra va, va sêrcîyan, va sêr fînenî, vano yew gede yeno dinya, beno belay serê axay, saltanatê jî rizeno, melmeketî rê tehlîkelî yo, axay qetil keno. O vano mi va wa yew belay serê to nîyo, mi to ra zaf hes kerd, semedê ay way ya gede girot berde ke sel ve Firat, roy Firatî di vist aw. Vano tamam, ewta de yo niha esta. Ha, pekî, vano la eno çi bi? Vano şima dekewtbî cil destê xwu dekerdbî yew mal mi. Vano ay çi bi? Cenêk vana willa çî mi vîr nîno. Vana çîyok mi vîr yeno, vana cenêk, vana cenîya wezîrî hamey kê ma, va ez to ra zaf hes kena, vana yew îla qehwe da mi, vana mi qehwe senî kuya mi da dinya xwu nêdî. Lacekî ra vano ti, lacek vano ez zî vano wezîrî veynda mi da. Va mi ra va kî ez to ra zaf hes kena, cêkok ti amê ewta barê ma rehet bîyo, ti aqilî, ti qeraran weş danî, hele bê ewta roj ez to ra hes kena, vano yew qehwe da mi, vano mi zî xwu nêdî, vano ez wêra de xwu vinî ke, vano eka vano ez ina dar ver, îdam dara îdamî ver, vano şame serê mi. Vano tamam vano, eno lacê min o, eno cenîya min a vano. O vano wezîrî û cenîya jî îdam bikî. Wezîr û cenî gînî îdam kenî. O lacê xo yê keno wezîrê xo. Lac qerara o dano. Bonî gelê biranê mi, her çî de yew mana esta. Gerekê yewnana nêbiejnî, gerekê qisqan nêbî. Bo mesela a cenêk hemle bî, saf bî, wezîrî û cenîya xo pîlan viraşt, bo çi erd serê a cenêk ser, bo gedê ja ber vist ro, bo saf bî, tira yaralanmış bî, nabî. Ha, nêva ya Rebbî hetê to di gedê zafî, derî duê bikerdê, bivatî yew gede bidi ma zî. Se bînî, qey rehma Homay zaf a ka bido jînî ro. Tira biecîyay girot gede serê gedî bo çi felakete ya. Bo peyne felaket se bi, bîrok în kend, în dekewtî. Çikî Rebbil Alemîn heme çî veyneno, ma estağfurullah ma şinî elê Rebbî Alemîn ma yê bixapîn. Ma xo xapênenî, ma bîro kend û ma ben dekun bîr. Rebbil Alemîn o, heme çî veyneno, çikî ma gere durust bî. Ma birayê xo rê zî dua bikî, ma xo rê zî bikî, ma cîranê xo rê zî bikî. Ma ayk nonê jê zî wen, ma gere ê rê zî duan bikî. Ha, hadê xatir bê şima, Allah şima hemîna razî bo. Ez teşekur kena şima ay ke ez goşdarita. Înşallah şima memnun bî. Hadi xatir bi şima.